Y'a les petits potes, c'est Alex. Aujourd'hui, on va découvrir un clavier mécanique sans fil qui a fait pas mal de bruit ces derniers temps, le Keychron K5 Pro Wireless. Avec son design fin et son combo de fonctionnalités, ce clavier se positionne comme un choix de premier plan pour les passionnés de tech. Si tu cherches un clavier qui combine style, praticité et performance, tu es au bon endroit. On va voir ensemble si ce modèle proposé à 117 € vaut vraiment l'investissement. Alors installe-toi bien et c'est parti. Alors commençons par le design. Le K5 Pro est ultra fin et quand je dis fin, c'est vraiment impressionnant pour un clavier mécanique. Keychron a misé sur une construction en aluminium brossé qui donne une allure haut de gamme au produit tout en restant solide et résistant. Ce matériau apporte une légèreté bienvenue, donc si tu as besoin de le déplacer ou de l'emmener avec toi, c'est ultra pratique. En plus, le K5 Pro a un profil slim qui s'intègre parfaitement dans n'importe quel setup, que tu sois en mode bureau épuré ou gaming minimaliste. Ce côté compact, ça change de ce qu'on voit souvent dans les claviers mécaniques qui sont souvent plus encombrants. Bref, si tu cherches un clavier qui allie élégance et praticité, le K5 Pro commence déjà très fort. Il est disponible sans le pavé numérique et avec, ce qui réduit ou augmente sa taille. Passons maintenant à l'essentiel, l'expérience de frappe. Keychron propose 3 types d'interrupteurs pour le K5 Pro, les interrupteurs rouges, bleus et marron. Pour ceux qui ne connaissent pas trop la différence, voilà un petit rappel rapide. Les interrupteurs rouges sont linéaires, donc pas de clic, idéal pour une frappe douce et fluide. Les bleus, eux, offrent un clic sonore et tactile, parfait pour ceux qui aiment vraiment sentir et entendre chaque pression. Et les marrons sont un compromis entre les deux, avec une sensation tactile, mais sans trop de bruit. Ces choix permettent de personnaliser l'expérience selon tes préférences, au besoin. Que tu sois un passionné de jeu ou que tu tapes beaucoup au quotidien, le K5 Pro assure un confort de frappe et une réactivité impressionnante. Contrairement à certains claviers mécaniques très bruyants, celui-ci reste assez discret, surtout avec les interrupteurs rouges ou marrons. Côté connectivité, le K5 Pro frappe fort, il est équipé du Bluetooth 5.1 qui permet une connexion stable et rapide, même à plusieurs mètres. Le vrai atout, c'est que tu peux le connecter à 3 appareils en même temps, donc si tu jongles entre un PC, une tablette et un smartphone, tu peux basculer d'un appareil à l'autre en un clic sans te prendre la tête à chaque fois pour le reconnecter. Il est compatible avec tous les principaux systèmes d'exploitation, Mac, Windows, Android et iOS. En clair, peu importe les appareils que tu utilises, tu peux les connecter sans problème. Par contre, attention, le dongle Bluetooth n'est pas inclus avec le clavier, donc si ton PC n'a pas de Bluetooth intégré, il te faudra acheter un adaptateur séparé pour profiter du sans fil. Côté style, le K5 Pro nous gâte avec un rétroéclairage RGB personnalisable. Si comme moi tu aimes les setups un peu flashy ou que tu bosses souvent dans un environnement sombre, le RGB apporte vraiment un plus. Keychron propose plusieurs modes d'éclairage, allant du simple rétroéclairage statique ou collé à l'ambiance de ton setup ou de ton humeur. Le rétroéclairage n'est pas juste là pour faire joli, il a aussi un côté pratique pour travailler dans des conditions de faible luminosité sans galérer à trouver les touches. Que ce soit pour le style ou la fonction, le RGB du K5 Pro ajoute une touche sympa au clavier. Maintenant parlons de l'autonomie, le K5 Pro est équipé d'une batterie de 2000 mAh, ce qui est plus que correct pour un clavier sans fil. En utilisation standard, sans rétroéclairage, il peut tenir plusieurs jours, voire une semaine selon l'intensité d'utilisation. Si tu utilises le RGB en continu, on est plutôt sur une autonomie d'environ 8 à 10 heures, ce qui est quand même pas mal pour un clavier RGB. Quand il faut le recharger, tu peux compter sur le port USB-C pour une charge rapide, pas besoin d'attendre des heures avant de le réutiliser, quelques minutes de charge peuvent déjà te dépanner si tu as court de batterie. Bref, niveau autonomie, le K5 Pro tient bien la route et assure une utilisation longue durée sans trop de contraintes. Alors est-ce que le Keychron K5 Pro Wireless mérite ses 117 €? À mon avis oui, on est sur un clavier qui combine design fin et premium, une super expérience de frappe, une connectivité sans fil flexible, un rétroéclairage RGB personnalisable et une autonomie solide. Oui, le prix peut paraître un peu élevé, mais toutes les fonctionnalités et la qualité qu'il propose, c'est un investissement qui en vaut la peine. Merci d'avoir suivi cette vidéo jusqu'au bout, dis-moi en commentaire ce que tu penses du clavier et n'oublie pas de t'abonner, on se retrouve à la prochaine pour une autre histoire ou un autre test. C'était Alex, peace.